y prynhawn yma, ond at fariau cerddorol rwan ar y côr nesa i ymddangos ar y llwyfan y chweched côr yn y gystadleuaeth. Dyma chi gormeibion Machynlleth. Gormeibion Machynlleth yn agor i rhaglen efo bywyd y bugail y waith Brian Hughes. I'ch atgoffa chi, mae gofyn cyflwyno'r rhaglen o 12 munud. Cynnwys un darn di gyfeiliant a darn gan gyfansoddwr o Gymro.
Rhys, cymeradwyaeth y gynulleidfa yn y pafiliwn, mae'n llawn yna. A'r gynulleidfa yn mwynhau'r perfformiadau yma gan y cor. A rhyfeddol i'w oedd yr ail ddarn o ddewis Côr Meibion Machynlleth. Nesa, y trydydd darn ydy Joshua. Trefniant Martin Hodson o Joshua. Wel, mae Côr Meibion Machynlleth yn cloi fel y cor o'i blaenau nhw efo Amen. Dyma chi drefniant Mansell Thomas o'r Emyn Dôn, Llef.
Côr Meibion Machynlleth, Aled Myrddin yn eu harwain nhw a Menna Rhys wrth y piano.